D'Veronika ass eng Mëlichkou an den Nationalfaarwe vun all Land, also all europäesch Land huet déi, an déi steet fir de Kampf fir d'Mëlichbauere fir e faire Mëlichpräis. Mir wollten an d'Stad kommen an d'Leit hei, déi op der Gare passéieren oder iwwerhaapt hei de Leit, déi invitéieren, op Ettelbréck op d'Foire Agricole ze kommen nächste Weekend an do eis Lëtzebuerger Landwirtschaft ze entdecken an och eis gutt fair Mëlichprodukter do schmaachen ze kommen a sech erklären ze loossen, wéi mir schaffen. Op der Foire Agricole hu mer e grousse Stand mat eise Lëtzebuerger Produkter, mee och mat de fair Mëlichprodukter vun eise Kollegen aus der Belsch, aus Frankräich, aus Däitschland an aus Italien an aus Éisträich. Mir invitéieren och d'Leit, déi Loscht hunn, sech ze informéieren iwwer d'fair Mëlich. En Donneschdeg, den 30. Hu mir eng grouss Fair Mëlich-Konferenz mat all den europäesche Länner. Do kënnt eisen Ierfgroussherzog Guillaume och dohinner an do gi gëlle Veronikaen iwwerreecht, déi eben esou wéi den Oscar am Gold sinn, esou wéi déi heien, just am Gold. An do kréien d'Leit déi, déi sech besonnesch agesat hunn fir d'Fair Mëlich, fir d'Mëlichbaueren, déi kréien do eng iwwerreecht.